Ka tukuna atu e te kāwanatanga he 175,000 tāra ki ngā whānau me ngā hapori kua raru nui i te kaha o te waipuke i Te Tai Rāwhiti. Ahakoa te whakakoretanga o te whakatūpato ua marangai ki Te Tai Rāwhiti i te ata nei, he maha tonu ngā whānau i huarangatia i ō rātou whare nā te piki haere tonu o te upoko o te wai i roto i ngā awa. Tuia ki tēnā i oho ngā kaiwhakahaere pāmu i te ata nei ki te aneatanga i runga i ō rātou pāmu. Anei rā te pūrongo a Rīpeka Timutimu. He whenua kua waipukehia. Get up here, Polly! Nā, kua āhua raru tēnei kaiwhakahaere pāmu, a Selwyn Scudder. Oh, it's really broken me, yeah. Yeah, you know, I've been farming 60 years and this would be the worst I've seen, I think. I whakahaerehia e Scudder ngā whenua 250 heketea ki te taha o te awa o Waipaoa. Heoi, kua tīmata ngā mahi whakapaipai. I've been moving lambs everywhere, taking them away from, because the river's still meant to come up again at high tide, so I've taken everything that's closer and brought them forward and I've just cleared a track so I can get these home. Ka huri ki te whanga o Anaura kua pakaru ngā whare a ētahi o ngā kainoho nei. Our water pump's gone, a lot of debris under the house, all my firewood's everywhere, um, we had a blockage in our, in our, in one of our pipes but we've uncleared that now so the water's gone away heaps, heaps more now. I ngā rā e wha kua hipa, kua heke he ua 174 mirimita ki te papa. The lightning flash just was lighting up the whole bay and the thunder straight on top of it, it and you could feel it go right through you and it virtually lasted nearly the whole night. Ahakoa ngā uauatanga kua whakakotahi te hapori ki te āwhina i a rātou anō. We've been really looking at um, our river levels, uh, resources needed for our whānau that are in need, uh, making communications with all whānau in terms of school and our whole community, just to make sure that they are safe and that they are well resourced to um, go through this really traumatic time for many of us. Ko te whakapae ka haere tonu te ua me te marangai hei ngā rā e heke mai nei. Rīpeka Timutimu, Te Karere.